dia, what's up? Daqui dias um dias bro. Ya pessoal, hoje N kre faze um kizomba ou zouk beat pa nhos. N ta spera ki nhos ta gosta. Dja dias ki N ka posta nada di produson na YouTube. Tenta resebe mensajen di pessoas ki ta sigi nhas produson sempre tambe. Pamodi ki dja tempu N ka ta pui kes vídeos, mas ya, hoje N sta faze um vídeo pa nhos, N ta spera ma nhos ta gosta. Portanto, nhos kumenta, nhos subskreve na nha kanal pa próximos vídeos, ok? E nhos partilha tambe. Vamos a isso.